useless female content creator in Nigeria. Three useless female. Sometimes if I dey make video dey advise some of our ladies and our guys, dem go think say we dey tell them nonsense. This time around, some people don drag themselves to the mud wey be say if people dey look them, people no dey fit learn from them again. They just wan go laugh them for there. For this video now, you go see wetin this guy talk for this video. He come out, come call out three useless content creator, female content creator. He even no talk say they useless. He talk say three ashawo useless content creator for Nigeria. Imagine this advice wey I dey always give. You go watch this video because no be me drop this video, but you go watch this video from Mumbai. If you watch this video, you go understand wetin I dey talk, because sometimes social media money dey sweet, but my brother, no gree am carry you enter fire. If you dey make your video, at least try to motivate people to learn from you. Imagine now when small pikin come take you now dey do caricature online. How you go feel say you hear your name for this video? Say you follow for three useless female content and ashawo creator. How you go feel for this video now? Sometimes when I dey tell una, money for social media dey sweet, e dey sweet, but make you no allow that thing carry you enter fire. You go watch this video now, make you see, and if you hear your name there, na that boy talk am. See wetin small pikin come dey do old mama and old papa people because of money for social media, lie lie, fake life everywhere. Watch this video now, because they say fowl say insult must dey, because dem carry im head give small children make dem chop. But sometimes you no go blame small children wey chop fowl head, because na him bring am make dem chop am. If you dey for this video now, you watch now, hear your name for this video. E even mention some people name wey be say me, I even surprise say this small boy sef don get time to dey mention these people name for video like this. But if you respect yourself too much for social media, this kind of thing, your name no go dey inside. Sometimes make we dey do something wey we go remember tomorrow. If your children watch am, because they say every wey dey happen, social media no dey forget. Everything fit go. Some people go still dig out video, come out, all the video wey you do olden days, dem go dig am out, because social media no dey forget. Sometimes your children go grow become something in future. Sometimes your grandchildren go come out become something in future. Na dem go still go back, go dig this video, come dey check wetin make dem say my mama na useless ashawo content creator. Some go say make I go watch this video, make I know the reason why my mama or my papa be useless person online. But for this video, when you watch am finish, if you want to amend your way, amend your way, because no be me make this video. But sometimes when dem dey tell una say suffering suffering dey find this money on social media, suffering suffering dey gather lie, suffering suffering dey deceive people online, I no want to talk o, because no be me talk this thing. If you watch this video now, as this boy take drop am, na so I go take drop am, because as I see am, water comot for my eye. I watch this video, I come know say true true this world dey get as e be. But as you dey watch this video, if you understand say your name dey inside, chase it, ask yourself question say, abeg, this thing wey this boy talk about me, true true I dey do this kind thing? If true true say you dey do am, my brother, from now begin amend your ways. If true true say you dey do am, my sister, amend your ways, because this kind of thing no be good name in future. Abeg, watch this video, because I tell you say last last, una go hala our name. Three useless female content creator in Nigeria. Three useless female content creator in Nigeria. Tell us. These people I wan mention, they are very useless. Three useless ashawo content creators in Nigeria. Nothing anybody fit tell me. These people na ashawo. Number one, Sandra Budge. This one that I dey tell una say Sandra Budge dey do that thing, una no gree. Una dey talk say one day they go arrest me. Let them come and arrest me. I'm ready for the arrest. Nothing anybody fit tell me. See how Sandra Budge and Blessing CEO are disgracing themselves on social media. These people are useless. They don't have work. Their work is ashawo. That is the only thing they do for a living. That is the only thing that put food on their table. Nothing anybody fit tell me. That is the only thing that put food on their table. If they leave it now, hunger will damage them. You see what I'm telling you people? See, I'm not the only one that said it. Okay. That Sandra Budge dey do this thing, una no gree. See how Blessing CEO talk it with her mouth. Say Sandra Budge dey do ashawo. Sandra Budge, if God forgive you, make I know wetin cause am. You say I'm the voice of the girls. Make your voice quench. If that your voice no quench, make I know wetin talk. 'Cause I'm nothing fit tame me. Oga, Oga, I'm the voice of the girls. You could advise rubbish. Mo gbé wọn You could advise rubbish. Make girls dey leave their boyfriend, go dey follow another person. If thunder no fire you, make I know wetin cause am. Number two. Blessing CEO. Blessing, I know say anybody wey talk about you go arrest am. Come and arrest me. Come and take me. Not you fit tell me. Blessing CEO. You are very useless. Upon all the whole big you are, you still bring yourself down to be talking with Sander Boj. To have issue with Sander Boj. Now Sander Boj is disgracing you. Telling you that you have nothing, which you have nothing. Fake life won't damage you. You say you buy house for here, you buy house, but you no get anything. Ghana, you never travel. Cameroon, you never travel. UK, where everybody dey travel, you never travel. You no get shishi. Na shower work you dey do. Not you fit tell me. You bring yourself down, dey talk with Sander Boj, wey be professional ashawo. Dey talk with Sander Boj, wey be professional. Are you mad? Your own time don pass. Sander Boj is now bigger than you in this work. Not you fit tell me. See how Sander Boj is disgracing you, spitting on your face. Are you mad? And you don kaluka. You are now a second hand. You are now a, you have expired. You understand? Not you fit tell me. Number three. Who, please? Phoebe or Phoebe? Phoebe, why don't you want to go and marry? Phoebe, if I tell you that you should go and marry, you will come to social media and start talking rubbish. Phoebe, I tell you make you go and marry. You come to social media, come dey talk say, "Ah, I will not marry. When I grow old, I will just find a man." Who you go find? Who go grieve for you when you grow old? When everything don expire for your body, you go say you go find a man. Which man go grieve for you? Not you fit tell me. If na me, I no go grieve for you. Because you are saying it and be looking at me. You are looking at me because I'm a fanboy. You understand? That is why you are looking at me. Say if you grow old, somebody will marry. I no go marry. Not you fit tell me. Oh, no, no, no. Phoebe, your own ashawo get level. E pass Blessing own. E pass Sander Boj own. That is why I don't want to have girlfriend. That is why I don't want to have girlfriend. You see that your girlfriend wey dey pamper you, wey you think say e love you, na ashawo. That your girlfriend wey dey pamper you, you think say na understanding girlfriend. E dey hotel, they dey give am party pa. They dey spank am. That your girlfriend wey you think say e love you, e dey hotel, they dey. Our mumu too much.